Relasiona ho xefe bankada PLP Cornélio Gama L7 ne'ebé afilia ba Partidu Fretilin, tanba ne'e PLP hasai ona karta hodi hapara husi xefe bankada no hato'o ona ba meza Parlamentu hodi hein prosesu tuirmai. Kestaun ne'e hato'o husi vise bankada PLP Francisco Vasconcelos ba jornalista sira Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál katak, semana hirak liubá, deputadu L7 halo deklarasaun katak nia bá reforsa fali Partidu Fretilin, tanba ne'e ohin sira haruka ona karta ba meza Parlamentu hodi fó koñesimentu katak bankada hapara ona deputadu L7 nu'udar xefe bankada hodi troka fali deputadu Domingas dos Santos. Deputadu lae, tanba la dehan katak, lei la dehan katak tinan 80 tenke bá fali Fretilin, tinan 70 tama fali Fretilin. Tanba nia asume hela knaar nu'udar xefe bankada. Komu nia ko'alia haksoit ida bá fali ida, entaun partidu iha pozisaun klara katak opsaun real sei nakloke ba nia. Ohin ami haruka ona karta ba meza Parlamentu, i hapara nia nu'udar xefe bankada. Xefe bankada. Ami hapara nia nu'udar xefe bankada. So, troka fali husi deputada Domingas Santos, troka nia ohin, karta prezidente interinu asina ona, haruka ona mai, sei haruka ba meza Parlamentu, fó koñesimentu ba prezidente Parlamentu Nasionál. A partir ohin, dia 11 de abril, nia labele xefe bankada, la'ós ona xefe bankada, nu'udar deputadu vise-prezidente Komisaun B nafatin, depois ami hein nia prosesu sira seluk, ami sei hein. Nia dehan, ho karta ne'ebé hato'o ba meza hapara nu'udar xefe bankada hodi hein prosesu tuirmai. Tanba iha artigu balun iha rejimentu Parlamentu hateten, bainhira eleitu ba deputadu iha Parlamentu Nasionál, afilia fali ba partidu seluk perde mandatu. Tuir nia, ho afiliasaun ne'e sei la fó impaktu ba plataforma entendimentu entre partidu tolu hanesan PLP, KHUNTO ho Fretilin. Guilhermina Franco, STL News.